Ore nanu toonkarn naa kaaji Joseph, nara olenkang ole Kutatoi, ashu ore enkarna naayiolo irkumok naa Babu. Ore kulo payiani laatii tioriong naa lina ang ole Kutatoi, nikiata ng'ole orpayian likitoning'o irorita te Mayian oji ole Nkedienye, olapa oshomo aishooyo orinka lormaasai, nelo ajo ore olapa tung'ani oishoo naa olenkang ole Kutatoi. Nayieu naliki intae irmaasai tene ajo ore nena kiroroto naa enempong'ori, ore ina kiroroto naa enatadamua orpayian makewon amu ore ninye kulo barnot laa nanu tesiadi ketii ninche litu aikata edol Manji. Kiyieu nikijoki iyie ore ng'ole ina kiroroto niroro ajo alej irmaasai ajoki ore Manji naa olenkang ole Kutatoi olowuaru lentim lishomo adumu ayieu nedung olosho nkoriong ayieu nelo aisho ayieu nilo aishooyo orinka lormaasai kake mme enkang ole Kutatoi epuoi aitaunyie rashe. Ore oltung'ani likiyiolo iyiook laa kenare ng'ole nejo kara olenkang ole Kutatoi naa Ole Lenku orgavanai otii atua kuna kishu olee likiyiolo ajo otoriko enakop aitobiraki naa ninye iyiook kigira aajo kulikae imiet tomon kamili. Amu ore pikidamu naa itaasa iyiook Ole Lenku, tapala iyie Ole Lenku Ole Nkedienye oloitaja enkarna oonkidong'i. Naa ekiyiolo ajo Ole Lenku tenikijo kitoki ashukunye kuna kishu nitu naa ore nkiasin Ole Lenku naa kitadoyio enkolong. Naa tenainosu kewarie neya ina kewarie. Amu ore teniaba enkang Ole Kutatoi naa ekindim iyiook aatejo Ole Lenku ninye olilo marei. Ore imbaa nataasa tina tilo marei naa etaasa ena nataasa oinoti. Neeku ore siasa e pesa mbili, ore siasa nalo iltung'anak aibatisha alo mayian alo ajo ore Manji naa olenkang ole Kutatoi, ore ine naa itabatate. Amu ore ninye enkang ole Kutatoi metum Manji ninye oltung'ani oborik, metum ninye enaokie enkare. Kake kayieu naliki ajoki ore iyiook kira enkang ole Kutatoi nikitejo mikiyiolo iyiook Manji nimikiyiolo iyie. Amu ore oshi enoolong nilo alo ariku Manji, kainyoo oshi piitu ing'as ina olong alotu ayiolou enkang ole Kutatoi ajo kole Kutatoi oshi? Ekishomo ake alej nilo siyie alej ninye paa ilotu alo ajo te ng'ole eji ore Manji naa olenkang ole Kutatoi. Ore ina naa mikinyorraa nikitanya nikitejo ore oltung'ani oidim atejo ore aomon teniaba oonkidong'i ebaiki irkeek onyokie, irkisongo, loodo kilani, irpurko leng'atit mpaka eniting'ie amu ketii nkidong'i. Ore oltung'ani oisiligayu, ore oltung'ani likiata iyie osiligi kira iyiook inkidong'i naa Ole Lenku.